Орджоникидзе аймааның Ходжых аалында пӱӱнгі кӱнде 102 кізі чуртапча. Ол совет тузында ӱс совхозтаң пӧлі полған. Аннаңар даа мында інек сағҷаң ферма паза хой ӧскірҷең хазаа пӱдірілген. Аалның ибіркі чирлерінде хыралар салылҷаң. Амды кирек саңай пасха. Нимезінең сидік, анда чонға тоғыс чоғыл. Анда пір пар фермер полча, анда хойлар тутча, маллар тутча, анда нинҷе дее кізі тоғынча. Че кӧбізі ниме, чонға тоғыс чоғыл. Паза 2015 чылда анда пӱдірілген водопровод. Водонапорная башня, водопровод. Амғы туста пӱдіріл парған тураларда ниме, ізіг суғ пар, соох суғ пар. Прай городтағы ох чілеп. 2015 чылдағы хорғыста тізең Ходжых аалда 70 тура кӧй парған. Аннаңар даа аймахтағы ӱлгӱлер мындағы чонны пастап, Копьёвсар кӧзідіг саларға чаратхан полғаннар. Хыйалға кірген чонға ідӧк ле наа туралар пӱдіріп пирерҷіктер паза тоғыс поларҷых. Пу сағыснаң аалның 25 чуртағҷызы тузалан халған, халған 35 сӧбіре орындох наа туралар, школа, ФАП паза культура туразын пӱдіріп пиргеннер. Наа проект хоостыра андар ізіг паза соох суғ, септик тартылған. Пӱӱл чайғызын республиканың кічіг паза тастых аалларын тилідер программазы хоостыра аал ортызында наа асфальт салылар. Олох программаҷа Ходжых аалдағы чонға мал-хус тудып, пос хониин тилідерге оңдай пирілер.